Horas amang inang, ito lae, dan halo semuanya, apa kabar? Selamat berjumpa kembali bersama kami, para pelaku seni Batak di La Podcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Iya, saya Jules Simorangkir, senang menyapa Anda pada hari ini. Horas amang inang di mana pun berada, ito lae. Dan terima kasih kita berjumpa kembali di La Podcast Marrude-rude. Ya, dan jangan lupa untuk terus mengikuti La Podcast kami di setiap episode berikutnya dan selanjutnya di setiap hari Senin dan Kamis jam 7 malam sampai jam 9 malam. Silakan share sebanyak-banyaknya amang inang, bagikan kepada teman-teman, saudara-saudara kita terkasih. Nah, silakan berikan komen-komen yang positif buat kami. Silakan pilih lagu-lagumu buat kami, kiranya boleh kami bawakan, penuhi segala permintaan Anda. Terima kasih. Ya, Pak Andi, gimana? Oke, Pak Joel, ya. Seperti biasa kita dengan teman-teman di sini. Di sini ada sebelah kiri saya Pak Tigor Panjaitan, ya. Johnny Manurung, Johnny Manurung. Ada Maduma Trio, di sana ada Cagor Pangaribuan. Oh, dengan kacamata yang apa? Ada juga personil dari Family Trio. Vander. Vander Sinjang. Sinjang. Anggo Korita, Vander. Oh, Vander, ya. Dan daerah bule berarti. Iya. Dan yang ganteng juga di situ ada Manung Kalit. Ya, seperti biasa, Pak Joel, ya. Kita akan, dan juga main keyboard kita, Mister Daniel Tobing. Iya, luar biasa. Ya, dan juga ada kru-kru kita di sana yang luar biasa, yang setia tetap menemani kita, ada Jubel Pasaribu dan Chris, dan juga Nando Situmorang. Iya. Sitohang, iya. Seperti biasa, Pak Joel, ya, kita di La Podcast ini. Naeng dia parlapo. Parlapo, ini parlapo. Parlapo. Porlu do, Bang. Ai dia, damang, boha do carita on jo. Situasi ni lapo on. Oh, ai songon na. Ai on na so unang do sai hundul hami. Godangku do marutang. Boha do. Ai dia ho, parlapo. Ai songon na. Bayar udah sore. Sude nunga sambutanmu hida tu hami angka tamu-tamu i na ro. Alang so alak sude penyambutan. La Podcast do tong. Lapo on rame. Unang ke lapo on. Amang, so ison inanta, inanta. Oh, iyo. Balik gosong na lu. Ai, baru. Padua-dua. Ai, bandero, Pak. Ingkon pe besomu do parlapo, tung so adong pe inanta, ingkon aha do, sigak do ho. On ingkon jolo inanta. Hormat do tikimu. Hormat. Tor mangasubi do. Hormat. Tor mangasubi do. Bagodangku ita, tapuk ma jo, sada lagu ba de. Tapuk ma jo masuk. Baik, baik, baik. Olo, so marende tafsiran. Ayo, bah, adong. Ayo, no, partusi. Sada do mataniari bisa, boi do i manondangi sasude. Ai bulan i pe ro ito, na boi do manondangi. Sasaro. Holan ho, ai holan ho roha sia. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Sasada ho do hasian na boi pasonang roha. Salelengna. Torop pe bintang na di langit hasian. Sigara ni api sada do. Torop siboru na uli hasian. Di doro ni roha sai tu ho. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Selamat menyaksikan tayangan kami, La Podcast. Para pelaku seni Batak bergabung di La Podcast untuk menghibur kita semua. salelengna. Torop pe bintang na di langit hasian, sigala ni api sada do. Torop siboru na uli hasian, tinodo ni roha sai tu ho. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Anggiat ma nian holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Iya. Luar biasa, Pak. Pak Joel, on ma taringot holong ni roha salelengna te. Jadi memang na sering hubege umpasa on, torop pe bintang na di langit, sigala ni api sada do. Jadi, boi diterjemahon Pak Joel arti ni on? Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Mamereng bintang. Hah? Bintang si nyongnyong. Boi diterjemahon. Jadi, memang molo bintang on, boi dibuat si, i do. Sai baen do tong umpasa on sebagai penyambung cerita, penyambung lidah. Di angka ulaon pe baen do. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe rumiris, boru pe torop, inda kan? Nah, adong dope angka eme di Sitambatumen parlinggoman ni Siborok. Boi pe pilit. Molo ndang humorop, inda rumiris itu kan? Jadi bintang on tong. Tusi do. Ancura boi ma nian huta, huputik bintang i. Lehononku ma tu ho dalan pasonangkon roham na. Memang bintang on, bintang sidongdong ma tong goarna do kan? Oh, iya, iya. Bintang gejora. Ini sigara ni api. Sigara ni api. Sigara ni api. Iya. Sigara ni api. Iya, Pak. Jadi, boha angka dongan, atik boha adong angka aha, mulai pardalananmu sian aha nangkin tu son. Sitagor ma tu, Sitagor. Baik, jo. Mana tahu pengalaman beda lah nih. Tarsongon dia do. Ate baba jo pengalaman beda tulang jo, tulang jo. Ayo, wal. Tulang jo, wal sip-sip mulai laki. Mana tu? Lah, tulang jo mentang lu masuk lidah boy, Pak. Oh, inda semangat ko tu kuligin. Gaya ni ipar Joni do tong, lamu matua, lamu genit di mana tong? Lamu manjengkari do tong. Manjengkari. Gaya. Jogot pe ke dia. Selamat muna, Bang. Aku sih do. Sapia. Sapi. Sapia tu. Sapia. Oke. Baik. Sebelum marende hita, alana topikta sadari on, artina membahas sude angka na i portibi on. Sude baik. Ndang na i portibi on bahas. Alai taucap jo. Iya, turut. Turut berduka cita tu tulang Mukhtar, Bang. Oke. Oh, tulang boru Mukhtar. Oh, iya. Iya. Sahabat. Ya. Kami tim La Podcast pada hari ini kami sampaikan turut berduka cita kepada tulang Mukhtar Simanjuntak dan semua keluarga atas berpulangnya kepada Bapa di sorga, abang dari beliau, Mukhtar Simanjuntak, ompung ni, i do te bujo hani bah, buka jo dia hani bah. Arang buka jo, abang, asa surak salah hita. Iya. Itu ida, Bang. Alana nga marpahompu. Tak tiga pahompu ni almarhum tulangta. Ompung Vegar Doli. Vegar Doli. Vegar Doli. Di Lumban Julu. Lumban Julu. Porsea. Porsea. Jadi keluarga sudah berangkat tadi dari Jakarta. Rombongan, puji Tuhan, sudah selamat di Lumban Julu. Sudah tiba ya? Sudah tiba di sana. Ya, mulai dari awal, pertengahan sampai akhir, biarlah Tuhan memberkati semua keluarga di sana, diberikan penghiburan sejati daripada Tuhan Yesus. Ya, tumibu ma tarapul roha ni angka keluarga sude tulang da. Angka tininggalhonna sude angka pomparan diberkati Tuhan ma. Bahkan sude keluarga kembali tu Jakarta, Tuhan menyertai dengan selamat, sehat sude dia. Baik, mauliate ma. Jadi untuk songon ganti ni ilumanen hita te, tu abang ni laeta, Lae Mukhtar Simanjuntak naung jumolo maninggalhon hita. Jadi hita sian La Podcast on, hita baen ma songon lagu Bulu Sihabuluan. Na berjudul Bulu Sihabuluan on ma songon ganti ni ilumanen hita te, bahwa kami semua yang ada di ini, di La Podcast ini turut menyatakan duka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian dari abang sahabat kami, abang dari Lae Mokhtar Simanjuntak, Ompung Pegat Doli. Ndang marimbar tano hamatean. G. Kiranya dengan lagu ini, lagu Ndang Marimbar Tano Hamatean buat keluarga, bisa memberi suatu penghiburan, memberi kekuatan dan ketabahan buat keluarga semua. Bulu sihabuluan. Manang langge sihalanggean. Huta ni dalan hatubuan. Oi, nunga monge. Ndang marimbar tano hamatean. Hubereng tu hambira. Hutailihon tu siamun. Sude mauli muru. Oi, nunga monge. Ndang marimbar marsidangonon. Bungkulan na di ginjang. Parasaran ni borongborong. Bulan na di ginjang. Oi, nunga monge. Pardomuan ni simalolo. Untuk keluarga Lae Mukhtar Simanjuntak, tombak ni Simalungun ma parsiboanan ni Simamora, sai salpu ma sude angka na lungun, sai ro ma angka silas ni roha. Ima tutu. Lagu penghiburan dari La Podcast. Hubereng tu hambira. Hutailihon tu siamun. Sude mauli bulu. Oi, Jadi, sekali lagi buat Lae Mokhtar dan keluarga, kami dari La Podcast turut mengucapkan berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian dari abang kita tercinta. Semoga Tuhan selalu memberikan kekuatan buat keluarga yang ditinggalkan. Amin. Amin. Tuhan Yesus berkati semua. Pak Joel, ya memang itulah kadang-kadang ya di dalam hidup ini kita pasti selalu mengalami suka maupun duka. Oh, iya. Jadi tidak terlepas dari suka dan duka itulah jalan dari kehidupan itu. Jadi seperti lae kita, sahabat kita, Pak Muhtar Simanjuntak, kita pasti bisa merasakan bagaimana sekarang duka beliau. Karena beliau ini bisa kita rasakan beliau pasti lelah, capek. Jadi memang Pak Joel, beliau langsung pulang dari Korea. Ya. Langsung berangkat ke. Nah, itulah masalah hidup ini ya. Oh, ya. Hidup dan kematian. Kita tidak bisa menduga. Seperti mungkin lae kita Lae Muhtar kan dari luar kan beliau kan. Oh, iya. Tidak ada dugaan bahwa dari Korea abang beliau ini akan meninggal. Betul. Nah, jadi songon hata Batak na mandok, hita na marsangkap ale Tuhanta do bisa baen na saut. Kira-kira jadi ima di portibi on, Pak Andi, ndang adong na sempurna. Kematian adalah urusan Tuhan. Ya. Adong na hatop, adong na parpudi, adong na parjolo. Jadi siap do hita molo di tingkina. Alai na pasti semua adalah rencana Tuhan. Molo nunga ro parjolo. Nunga ro parjolo. Siap. Itulah yang terbaik diberikan Tuhan. Iya. Kiranya keluarga di sana diberikan kekuatan dan ketabahan. Amin. Jadi, menghadapi semua. Amin. Jadi buat kita yang ada di podcast ini perlu kita juga ucapkan terima kasih untuk Hombar Veronica Manurung, Simamora, Tika, Aruan, Choi, Mindo atas giftnya, atas perhatiannya untuk La Podcast kita ini ya. Mantap. Terima kasih buat ito-ito kami, lae-lae kami yang telah memberikan support dan gift di La Podcast ini. Dan ada juga request lagu ini, Pak Joel. Ya. Ada yang minta lagu Sandiwara ni Maduma, permintaan Ju. Ju. Permintaan Ju. Ini Ju apa nih? Ju Fraser apa? Ju, pokoknya lae kita Ju. Harlan apa? So na matutung pamangan ma do api. Ya. On lagu ni Pak Joni Manurung, bro. Joni Manurung. Eh? Golden Cup, bro. Ah, jadi kebetulan Maduma tidak lengkap ya. Ah, Sandiwara ima baen. Lagu ni si Manganton kan? Itu deh. Nah, Sandiwara, Sandiwara. Tidak. Oh. On alang-alang ni Pak John di do on. Lanjut sampe tu toru jo baca, Pak Andi. Ima tong. Ucapan terima, so matutung pamangan mandok api. Baru nangkin nga tapasada ucapan terima kasih kepada Hombar Veronica Manurung, Simamora Tika, dan Aruan Choi Mindo. Dan terima kasih sekali lagi untuk perhatiannya dan pemberian giftnya untuk La Podcast kami ini. Sandiwara. Ya. Oke, langsung kami coba bawa Sandiwara. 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 Sandiwara, sandiwara, dibahen ho tu ahu dasian. Boasa ma sai gabusanmu ahu ito, gabe marsahit ahu laho mamingkiri ho. So boi tarpodom matangki dasian, sudena i ala ni ho, ala ni ho. Tarpaima, tarpaima, sai tarpaima ahu di janjimi. Pos do rohangku di sudena hatami. Tung na so jadi hita sirang nimmu do. Tung mansai lambok begeon hatami. Ai sandiwara do sude na masa i. Tumagon ma ito hita marsirang, lului ma panggantingki. Sai dirimpu do na denggan di sasude na nidokmi. Sai unang ma ito marsandiwara ho, ai ndang di ahu na songon i. Sai unang ma ito marsandiwara ho, ai ndang di ahu na songon i. Ya, memang lagu ini ya, sudah cukup lama memang lagu ini. Dari Maduma Trio. Tarpaima, tarpaima, sai tarpaima ahu di janjimi. Pos do rohangku di sude na hatami. Tung na so jadi hita sirang nimmu do. Tung mansai lambok begeon hatami. Ai sandiwara do sude na masa i. Igor. Tumagon ma ito hita marsirang, lului ma panggantingki. Sai nirimpu do na denggan di sasude na nidokmi. Marsandiwara ho, ai ndang dia na songon i. Sai unang ma ito marsandiwara ho, ai ndang dia na songon i. Ai ndang dia na songon i. Mauliate. Artinya, on ma artinya tong. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Oh. Asik. Badan kurus bukan karena tak makan, karena memikirkan si jantung hati. Oh, on ma sandiwara. Emang anggo sitinjauhon ate. Goarna pe sandiwara. Adong do tong. Bokbok ma tu bakbak. Lam mokmok si John di Manurung. Oke. Oke, di sini buat penonton ada Pandi, siapa ada kirim salam dari GGGMMM. GGGMMM. Pertanyaannya, kok nama Letjen Charles Simbolon tidak disebut saat di acara Brownies? Ya, buat yang menanyakan ini, ini begini. Ini begini. Soalnya namanya, kami juga mengenang-kenang Pak Charles ini kan gimana sih, sahabat kita. Jadi kita kadang-kadang berupaya supaya tidak teringat lagi pada saat acara gitu. Kan bisa sedih, jadi bisa nggak fokus kita, itu yang kadang-kadang membuat. Gimana sih mengingat teman kita yang sudah tiada? Ya, Pak Indi, bukannya Pak Indi udah berapa tahun ya beliau udah almarhum meninggal ya? Wah, udah. Udah 20 tahun ya ada? Kurang lebih. Kurang lebih ya. Jadi kadang-kadang kalau kita ada acara gitu mengenang, mengingat-ingat beliau, bisa mungkin nyanyi bisa nggak konsen. Nggak konsen gitu ya. Jadi kadang-kadang udahlah, mungkin udah itu jalan terbaik dibuat oleh Tuhan. Yang penting doa kami buat beliau, mudah-mudahan beliau sudah tenang di sisi Tuhan. Ini itu pudi. Itu aja ya. Ya, betul. Jadi mungkin rekan-rekan juga bisa memaklumi. Baca dulu. Karena ada di sini, mungkin beliau berhalangan. Memang apa dia belum tahu? Belum tahu. Sudah. Mungkin meninggal. Maksudnya, ini di acara Brownies kemarin. Yang ditanya ini yang nanya, oh, kok di acara kemarin kan di acara Brownies di TV. Ya. Ya memang kita langsung ambisinya aja gitu. Ya, jelaskan aja, jelaskan. Nggak kita sebut-sebut lagi. Kenapa? Perasaan hanya mengenang-kenang masa kesedihan kalau mungkin kita juga bisa di kurang gimana ya, kurang konsen jadinya nanti teringat masa-masa lalu. Jadi udahlah, udah beliau sudah tenang di sisi Tuhan, ya itu aja harapan dari kita dan keluarganya yang ditinggalkan juga tetap tenang, apa, tenang. Dan sukacita. Sukacita itu aja. Oke. Terima kasih atas ini. Terima kasih atas komennya. Bukannya kita lupa sama sahabat kami, tidak. Ini hanya kadang-kadang kalau sering nanti kita ulas-ulas masalah beliau, kita juga bisa sedih juga. Ya, ya. Jadi takutnya kita jadi stuck di situ nanti, nggak, semangat kita untuk bernyanyi bisa jadi drop. Itu yang kita. Ya, kiranya ambisi tetap eksis terus lah. Ya, itu harapan kita. Amin, amin. Jadi bagaimana, Pak Joel? Apa mungkin masih ada lagu-lagu yang akan kita nyanyikan dulu nih? Oh, banyak sekali lagu-lagu kita. Ini Pak Joni udah banyak stok lagunya ini. Coba dulu tanya dulu, ada bercerita Pak Simanungkalit atau mau Iya, Bang, Bang, ada lawak-lawak apa? Bang, tunggu. Bang Tagor, Bang Tagor, Bang Tagor. Udah saya barusan. Bang, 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 Bang. Alai Pak, ahu patinjauhon na godang biasa cerita ni. Masih songon-songon na ma aku cerita. Alai baju ceritaku, bah, sebelum ro flu burung na jolo, ro ma muse Covid da i do. Hampir bersamaan. Alai waktu flu burung i, ro ma pamarenta mandokkon, taboto ma tingki ni musnahkan unggas inna pamarenta, ala jolma ro na matean. Hape halak bangso Batak ndang adong biarna tu flu burung. Ndang dihabiaron. Termasuk ma tong manuk na peokon dikonsumsi halak Batak do, ndang dihabiari. Manuk na bondilon, bahkan tolor na beukon. Ndang dihabiari halak Batak on. Hape Indonesia pamarenta mabiar musnahkan unggas ala jolma marmatean. Hape bangso Batak laos so dihabiari flu burung, manang na flu aha pe on. Alani aha? Alani basa ni Tuhanta, adong do sada na istimewa buah ilean tu bangso Batak, i ma na margoar andaliman, lapatanna andalkan iman. On ma sude gabe vitamin ma sude. Ndang mampan angka sahit-sahit. I ma hiba, holan bangso Batak do di portibi on mangkonsumsi on. Berarti alani do dok hape andaliman. Isi ma parnangkok ni andaliman. Argana, ai mura hian do. Sarupa songon goar ni tiro ni donganta. Gabe 100.000, gabe 100.000 sakilo mu. Songon i ma ibaen halak bangso Batak i. Ai na malo halak Batak. Songon goar ni trio on na jolo, Andaliman Trio. Lobi do. Andaliman Trio. Boha burung on, Bang? Au kan mamiara pidong do au. Pidong beo i. Oh, beo. Unggas. Au malo mangkatai tong. Molo ro iba, selamat pagi. Dia tabo ro angka tamu. Selamat pagi. Pagi, Bos. Horas, Bos. Oh. Molo nang ro iba tong nai boto. Suara mobil niba, buka pintu, buka pintu, buka pintu. Di na sahali ro ma tamuhon. Sai sapa beo do tong tamu. Selamat pagi, inna. Ndang dialusi beo. Ndang dialusi tamuhon. Tamu na ro on. Olo. Olo, olo, olo. Heran do iba, i na mandok selamat pagi, ninna ma tong kan. Oh. Ibereng ma ro. Ibereng ma ro pidong, ndang mungkin pidong on na. Selamat pagi, inna. Ndang dialusi. Ndang dialusi ma tong. Bah, akhirna. Bah, masuk ma tu bagas. Songon na tersinggung ma ro pidong on. I do tong. Marsogot ni ro ma muse. Bah, ndang didokkon selamat pagi be. Ndang didokkon pidong be selamat pagi, na baen on tong kan. Gabe ma ro ma selamat pagi, ma anjing. Gabe. Gabe burung. Oh, sorry, na, sorry. Iya, iya, iya. Tengah tengah ada burung beo. Laho hajatan ma amanta on. Bos do tong amanta on. Naeng hajatan. Ilati burung beo on. Annon hita laho marpesta. Molo adong annon ina-ina markabaya marsasat, dokkon, "Selamat datang, Ibu, selamat datang, Ibu." Na, dokkon i da. Molo ama-ama marjas, "Selamat datang, Bapak, selamat datang, Bapak." Mulai ma tong ro tamu. Ro burung beo on, ro ina-ina. "Selamat datang, Ibu, selamat datang, Ibu." Bah, malo ma burung ni beo ni bos on, ninna. Ro muse ama-ama. "Selamat datang, Pak, selamat datang." Isambut ma songon i. Ro ma amanta on nampuna burung on. I tingki mangalati, imana ndang botak dope. Tiba-tiba tor botak. Alana laho pesta sabaga. Tor botak imana. Bingung burung na i. Boasa gabe botak? Aha ma didok burung na i? Bencong, kenapa datang? Gabe i. Jadi, beo on diboto ho do. Nga sisongon do ra bereng baon. Si molo sian ro tamuhon. Panangkosen, panangkosen, panangkosen. Oke. Oke. Berlagu. Oh, baik, Pak. Kemarin dia, ya. Maksudnya, oke. Maksudnya tamu itu panangko. Apa yang coba? Iya, Pak. Request lagu. Nga udi nangkin. Simatupang. Pamangan mandok. Ndang Matutung. Nangkin ate. Baru pangidoan ni Elek Ucio User. Permintaan Raja Gusar, Cinta Pertama. Udah dia Cinta Pertama. Lae Tagor inna. Oh. Cinta Pertama jo Lae Tagor inna. I do, Cinta Pertama. Jala, dan juga terima kasih kami ucapkan buat SKG Situmorang Hotma, Sahrun Lubis, Drat Kasar, Kopi Dati, aduh, Kopi Dati, Kopi Pati. Kopi Dati, Kopi Pasti. Kopi Pasti. Ada Kopi Pati. Kopi do na do. Kopi Pati. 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 Satu. Kopi pahit, pahit one dong. Oh. Kopi Iya, kopi pahit satu. Alana memang sipata, bah, mangkanan batua on, manjaha, maklum ma, angka damang dainang ate. Na matua be ate. Apalagi Pak Jul, kacamata na bisa dipake. Alana, juga Nurida Teresia. Alana jelas sama mereka aku, Pak Andi. Jelas do. Ayo, lu Nurida Teresia, atas gift-nya, terima kasih. Isok kue jelas do ni, ayo. Oh, kopi pahit. Kopi pahit do. Molo tu gift i tor hatop bo pamereng si. Nah, mau bicara sama mereka aku, Pak. Kopi pahit do ni. Kopi pahit. Kopi pahit ti. Kopi pahit do. Kopi pahit. Nurida Teresia, Effendi Simbolon, bah, Effendi Simbolon pe manuk terus, bah. Hah? Kopi pahit one. Jadi motor pandi molo opat ko tambah ganteng, gula muse ni. Gabe gula do, ida. Jadi, bah. Baik, Bang, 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 terima kasih. Tahu, bah, sipata lawakmu gabe adu. Gabe tarbuan tu nipian no. Sai taringot be adu, pino. Mari, mari dia menjadi apa? Jadi, oh, taringot, taringot. Sulina habang. Habang, betul. Oke, emang permisi nami. Tong, maksudnya, tu pidong. Maksudnya, maksudnya. Ayo, ayo, dang lari sian konsep taon. Oh, baik, baik. Baik, baik. Amang parmusik nami. Mulak, mulak. Masa pidong, mulak tu pidong. Sedih. Hah? Daniel Tobing. Unang solsoli. Lalina Habang, kunci B. B. Alai adong do pidong bolan na habang motorna. Iya. Unang solsoli lalina habang. Molo habang pe imana, lomo habang. Datar tangkup hita be on. Ha. Unang solsoli lalina habang, malua sian tangan. Loas ma laho, loas ma laho. i. Dongan manaek manimpil siajar. Loas ma ra, loas ma ra, loas ma ra, tubu tu lomona. Iya, unang solsol ni abang. Holan, holan buruk, Bang. Lali habang mangalean. Luluan na do ito, luluan na do ito, aweanna. Tung marsihol pe ito, angka na marale-ale. Ndang tu dia sian, ndang tu dia molo ndang ro hami tondi. Ndang tu dia, ndang tu dia, ndang tu dia molo ndang ro hami tondi. Ima da. Ah, unang solsoli lali na habang, loma habang. Habang pe taho i, parsoalanku i. Unang solsoli, dongan marpadan, manimpil sian gati. Loas ma ra, loas ma ra, loas ma ra, tubu tu lomona. Tung diboan pe ito, lali habang mangalean. Luluan na do ito, luluan na do ito, hape aha. Ima da. Tung tu dia pe ito, angka na marale-ale. Ndang tu dia sian, ndang tu dia molo dung ro hami tondi. Ndang tu dia, ndang tu dia, ndang tu dia molo dung ro hami tondi. Ndang tu dia, ndang tu dia, ndang tu dia molo dung ro hami tondi. Jadi memang ate Pak Joel, molo memang nga i hape rongkap ni tondinta, i calonta, ndang boi hambatan ate, ndang lari be. Jadi pas do songon lagu on ate. Tung dao pe lali habang inna. Mangareak. Jadi maksudna si. Luluan na do. Hamiapan aha do garna? Hapeahanna. Hameatanna. Hameatanna. Jadi contohna nga tu sia mulu hameatanna, masa dipambaen hamu. Patorang jo, Bang. Hami nga lilik hami di Eropa, jadi. Ai di Eropa do adong songon on, ai. Meat, iboto ho do na i molo. Ai molo na jolo diingot do tingki dakdanak iba. Bereng jo nga meat manukta i, inna omak niba tu iba. Jadi berarti kembali ke tu habitatnya, habitatna. Tu sarangna i. Meat, hameatanna. Jadi, ndang hapeakanna, boasa gabe hapeak. Ai molo na peak, barang do peak. Bahasa Indonesiana bertengger. Jadi do ba on, masalah sirongkap ni tondi do kan on. Jadi on do ba sada di hita, di huta. Jadi on ma marga, lupa marga ni on, marga. On do sian anak. On do sian anak ni orang tuana. Bapa, nga adong be rongkap ni tondingku inna kan. Ba na uli ma amang. Jalo do na parsinta ho anak buha baju na. Las rohana. Saut ma. Nah, ba pesta ni pesta hebat do iba bapak non. Jadi, me dung beberapa lilit kali marrumah tangga, hamil ma. Hamil do tong, nga denggan be tong. Jalo do na parsinta kan, parumaen on. Oh, luar biasa. Teap. Dokter bilang masuk rumah sakit ma. Masuk rumah sakit, tong melahirkan do tong. Oh, dokter, iya, mas, mas, saya pun kira. Yang bersalin, yang bersalin. Bersalin ma tong. Oh, tunggu coba saya itu lah, Pak. Bersalin do tong. Anak na on susah kehidupanna. Iya. Pas-pasan do, ngeri. Masuk rumah sakit ma. Hepeng na pe ndang adong. Wah, minta tolong ma tu bapakna, bapak. Naeng songon on ma pahompu. Jalo do panggoaran, pahompu panggoaran. On do siboan goar di ho bapak, inna kan. Naeng songon on ma, cuman hepengku ndang adong bapak, urupi ma jau bapak. Mangaum bapak, ai aha do maksudmu masa? Ingkon sian ahu manjalo hepeng laho sorang pahompungku. Bah, jadi boha nama bapak, molo so bantuanmu do. Harus hepengku, urus sendiri inna. Mangaum bapakna tu imana. Ndang las rohana. Ndang las. Nga mungkin bapakna pe ndang hepengna. Oh, ibaen imana ma songon i. Jadi inna ma bapak, memang ndang bantuanmu parsorang ni pahompu on, on do pahompu panggoaran bapak inna imana. Ah, ndang urusanku, urus mi. Molo songon i bapak, boha pe, alai molo sorang annon baenonku ma goar ni pahompumun si Bojak. Ah, si Bojak, si Bojak. Ah, anu, Pak. Murah kasih ya, anak ngitung. Mangancam mana teh? Baenonku ma bapak. Molo na mas, ndang olo mangurupi bapak. Baenonku nama goar pahompu si Bojak inna. Ah, si Bojak, si Bojak konon. Bah, uli. Gabe urupi mate. Aung na urupi baru. Daripada ibaen anak ni. Aung do sate nai, aung do tong pangandi mirip-mirip tusi. Apa? Amanta on bapakna na mabalu tong di bona pasogit. Anakna on mangaranto nga tu bank. Jadi jumpang ma sada borua tu anakna on. Beh, on na maulihon ho so paboa jo tu bapakku inna imana. Bapa, nga dapot tu bene laho parumaenmu ba. Minta tolong ma jo bapa, papungu hian ma hepengmu da. Laho mangoli nama ho. Di bulan Desember on inna. Oh, inna anakna on. Inna anakna on. Tor aha ma didok bapakna i. Ah, ho be baen on, asing-asing do pangidoanmu. Anggo adong hepengku nga parjolo mangoli inna imana. Anggo adong hepengku nga parjolo mangoli inna. Aduh, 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 aduh. Ama be alu tong. Parjolo mangoli. Anggo adong hepengku inna. Oke, oke. Barang dia ma jo, balik lagu di Citagor ma jo. Ase dogo jaha jo. Anggo adong hepengku nga mangoli. Jaha jo, Bang. Kita sambil sapa dulu. Horas amang inang di mana pun berada, ito lae, terima kasih atas apresiasinya dan like-nya. Kami ucapkan banyak terima kasih. Banyak di sini permintaan-permintaan dari Raja Gusar Cinta Pertama, Tagor, ya. Permintaan Andra 12 Gaol. Amang na burju, ya. Permintaan Holong Mangalap Holong di na marsirang. Ya, kalau guna bisi do hubere mari. Lanjut ucapan terima kasih untuk Kumarkan. Kumar. Yang, oh, tadi udah nih, Durida Tresia Lautan Dragon, Parlente, Tupang, Tika, Cute. Cute, SKG. Atas gift-nya. Terima kasih. Berarti, Amang Inang, ya. Berarti Pak Joel, memang wajar dong, tong melihat apa, ipas Oh, iya, betul. Kita berarti kon adong do perhatian ni halak i tu hita i. Oh, iya, betul. Cuman adong dua, adong do sungkun-sungkun. Ile gimana enak cinta tu boru. Adong na jatuh cinta tu boru, waduh, ya, ate. Ai. Mencoba tanya muncul cinta itu. Di boru tong. Boru tong, imana berupa macam-macam. Iya, deh. Berupa mawar. Oh, iya. Berupa singa. Berupa paus, tergantung dia punya atensi, itu toh. Ah, itu toh. Oke, jadi Pak Joel, kita bagaimana, Jo, teh? Lagu ini. Baik, Tagor. Tagor. Pangaribuan. Mainkan gua. Oke, Cinta Pertama. Iya. Buat pemirsa di mana pun berada di seluruh Indonesia. Tahu baik, nanti. Jiwai, Pak Gor. Lungup, Ban. Lagu ini sudah lama sekali, 35 tahun yang lalu saya bikin lagunya. Ho do hasian cinta pertamaki. do hasian. Bunga di ateatengki. Ndang tarlupahon au manis ni senyummi. Lesung pipimi na pasudahon rohangki. Sorang dai tage di tingki marbungabunga do rohanta i, tingki sikola hita na dua, cinta pertamangki. Ya, sebuah kisah zaman-zaman SMA dulu. Ndang tarlupahon au manis ni senyummi. Lesung pipimi na pasudahon rohangki. Sorang dai tage di tingki i marbungabunga do rohanta i, tingki sikola hita na dua, cinta pertamangki. Sorang dai tage di tingki i marbungabunga do rohanta i, tingki sikola hita na dua, cinta pertamangki. Cinta pertamangki. Thank you. Gor, on lagu on ciptaan do? Iya. Lagu on? 35 tahun yang lalu. Wah, udah lama ini ya. Iya. Dulu pertama siapa yang bawa ini, Gor? Lasima. Oh, Lasima dulu, masih. Iya, masih Lasima. Ruson, si Ruson Bona Gultom Tagor Pangaribuan. Masih kalian ya? Ini album kalian pertama ya? Iya. Enggak, ini sudah album yang ke-12 ini. 35 tahun yang lalu. Iya. Berarti ndang lahir apa si Abu Merah? Enggak, ulang itu, enggak lahir. Tahu, coba. Ai. Amatua di situ kini. Enggak, amatua, ai na mulak poso on. Nga adong muse mandaur ulang on dung. Belum. Belum ya? Wah. Keren juga aku dengar lagu ini. Tapi termasuk salut ya sama yang mengikuti acara kita ini. Kok bisa ingat lagu itu? Iya, iya, luar biasa, Pak. Hah? Boi ingot. Olo, ba, boi di pada tori, Pak. Berarti mauliate, Pak, tu angka panonton La Podcast on. Dari siapa tadi, permintaan dari siapa tadi tuh? Cinta Pertama, permintaan Lina. Lina. Pak Tagor muse hafal muse lagu ni, ate. Hafal lagi. Jadi semua karya-karya saya udah 200 lagu hafal di luar kepala. Permintaan Holong Mangalap Holong, sian na Dina to. HMH. Dina Marsirang. HMH. Permintaan Kopi Pahit. Andur na Gundesan. Manggo lagu ni si Andur ate, lagu ni Ahum do ate, memang santabi tu penonton, tu lae nami na mangido lagu on ate. Alana memang hami dison peserta La Podcast on ingkon hati-hati do mangido lagu. Ndang sembarangan hami mangido on, tergantung pencipta on nga mambaen laguna tu publishing. Na on do hami ingkon manat. Alana di zaman IT nuaeng, era digital on, kami para penyanyi harus hati-hati untuk membawakan lagu seorang pencipta. Jadi benar-benar sekarang lagu-lagu pencipta itu benar-benar dilindungi ya. Ndang na jolo do boi bebas. niendehon angka lagu pencipta. Molo nuaeng on pemerintah sudah mulai melindungi. Katakanlah ini belum kami lebih gitu, belum bergabung. Jadi, bah, molo hita endehon ma jo lagu ni Iran Ambarita, Holong Mangalap Holong. Baik, tasaba jo penonton coba. Baik. Horas amang inang, penonton setia kami, terima kasih atas apresiasinya. Jangan lupa share sebanyak-banyaknya, bagikan kepada teman-teman, saudara kita yang terkasih, biar semua kebagian hiburan ya. Dan jangan lupa untuk terus mengikuti episode-episode selanjutnya untuk La Podcast kami, Marronang-onang Marrude-rude, di setiap Senin dan Kamis jam 7 malam dan sampai jam 9. Terima kasih. Silakan berikan komen-komen yang positif buat kami ya, Bang Inang ya. Terima kasih. Baik, silakan. Iya, baik, buat seluruh penonton. Bagaimana? Umpasa na bah tu panonton on bah. Baik, baik, baik. Memang ahli umpasa do. Amang inang, niantuk bosi manliting, share sebanyak-banyaknya, itu yang penting. Sambil tap-tap layar na penting imu. Sambil tap-tap layar. Oke, hita endehon ma jo ate. Kirim sesuatu. Nga sian nangkin dipangido lagu on juga. Baik, Roy, Paran Sihombing, Rambe, terima kasih. Om, bagaimana? Holong Mangalap Holong dan kasih harus tetap kita. Iya. Tanganta marsitogu-toguan, nang rohanta pe marsitomu-tomuan. Tama hita marsielek-elekan, tondinta i ma tutu marsigomgoman. Tabo do angka na martinodohon, molo saroha mangula siulaon. Holong ma tama mangalap holong, salupa di sude na sitaonon. Musik. Di huta angginta siampudan, di parmahanan hahanta panggoaran. Amanta nang inanta tu balian, ibotonta ma paradehon panganan. Tupa ma hita marsipatubolan, molo adong di hita on marsalisian. Sai horas ma jala gabe hita on. Tona ni na ompu i, ompunta sijolo-jolo tu. Somba marhula-hula sai marap mardongan tubu. Elek ma hita marboru sai dong margu marroha. Horas tondi ma dingin sai tung ma tondi ma domu. Hita martagi sata sai Tuhanta mamasu-masu. Amang parmusik. Di huta angginta siampudan, di parmahanan hahanta panggoaran. Amanta nang inanta tu balian, ibotonta ma paradehon panganan. Tupa ma hita marsipatubolan, molo adong di hita on marsalisian. Holong ma tama mangalap holong, sai horas ma jala gabe hita on. Tona ni na ompu i, ompunta sijolo-jolo tubu. Somba marhula-hula sai marap mardongan tubu. Elek ma hita marboru sai dong margu marroha. Horas tondi ma dingin sai tung tondi ma domu. Hita martagi sata sai Tuhanta mamasu-masu. Horas tondi ma dingin sai tung tondi ma domu. Hita martagi sata sai Tuhanta mamasu-masu. Hita martahi sangkap, alai Tuhanta do na mamasu-masu. Luar biasa itu, Pak. Iya. Hita mambahen saksang. Lagu ni si Teo. Martahi sangkap, mambahen saksang. Now, ready, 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 ready. Iya. Alai huju baju pasana bah. Sursar ma inna tu Serser. So tung lupa hamu amang inang, ma-share La Podcast on. I do tong. Sursar ma. Sursar ma. Tu na ma-share. So tung lupa hamu amang inang, ma-share La Podcast on. Asa sahat tu desa na ualu, ima tong. Bahat do pasangku, bahat do. Alai tu hita sude ba. Pak Joel. Jadi songon di La Podcast on tetap do kan sibahas-bahas on tetap. Unang sai upas. Iya, todi. Upas. Alai. Alai tu hita sude porlu do tong hita angka mungkin toho do hita artis senior. Alai godang do na porlu siparsiajarionta dan ingkon botoonta. Manungkun ma jo au tu hamu. Ai tor angka alat-alat na dia do na didok alat-alat etnik Batak, alat musik etnik Batak, angka do. Termasuk ma on na. Godang do inna. Oh, godang. Hita kan holan na, husungkun ma jo tu hita, mungkin pasti do hita boto kan. Alat musik etnik Batak ate, Pak Manungkalit. Husungkun jo Pak Manungkalit. Ah, godang. Alat songon on, boasa husungkun on, hita angka artis senior on. So tung annon disungkun angka ianakhonta hita, angka adik-adikta. Songon dia do bapa, songon dia do bentuk ni odak, aha inna ndang taboto patorangkon. Jadi musik-musik etnik Batak on porlu do ingkon botoonta anggo menurut au. Boi do tung au beda. Pak Manungkalit, Pak. Mungkin ndang sesempurna. Alai mansai godang na umum-umum molo taboto nga jelas gondang. Baru molo tabereng muse garantung, sulim. Aha do muse hasapi. Baru aha do tulila. Tulila. Nah, taganing. Jadi hampir, alai molo na taboto hampir lumayan mar 23. 23 jenis musik i. Alai ndang apala sude dipake molo mambaen sada-sada acara be nuaeng. Dengan kapasitas ni pemusik dohot tu argana molo apala sude dipake. Sarune i kan, ai boi do adong sahalak marsarune mar-15 menit manang nga ndang maradi nang otik. Kekuatan-kekuatanna. Alai goar ni musik ni Batak i memang sangat, sangat godang kian ma. Alai na umum-umum na tabereng gondang. Ai apa haru di gondang i, adong do 10 item i na tabereng i. Ogung panggora, pangalusi, jadi doal, gondang muse. Mansai godang antong. Nah, jadi manungkun jo au tu hita masalah penggunaan ni, molo na aha do goar ni on? Ndang on. Oh, taganing. Taganing. Nah, molo na opere aha? Na hira angklung i. Garantung, garantung. Garantung antong. Manungkun jo au tu hita sude. Di dia pemakaian ni gondang, taganing dohot garantung on? Molo garantung sebetulna lagu-lagu. Ndang, sebenarna hampir mirip do imana. Manang na ra igunaon do, beda do penggunaan ni on. Bah, artina tong tetap adong solmisasi ni imana, adong solmisasi ni imana. Holan bedana tong ndang apala sesude na boi mamainkon on. Ndang sude be tong. Alai anggo dimainkan imana secara baik, ai di masangku di SD dipelajari dope tingki on, nuaeng do na gabe hilang, ndang adong be. I do tong imana. Molo gondang sabangunan inna, ogung ma isi. Dohot taganing, dohot sarune, hesek. Oh, i do ate. I do tong isi, molo songon na di angka opera i, ba, beda. Ndang isi sude. Ndang isi sude. Uning-uningan ma goarna. Uning-uningan ma goarna tong. Jadi, une, baru hujojo anak tangjo. Ro jo. Unang do sai tiop ho taganing. Alai porlu do botoonmu tong. Ia tusi ho do sebenarna manang na holan maen do ho, tarsongon dia do bintungan ni taganing on dohot garantung. Boi do. Nah, baen jo otik jo. Unang do sai maen ho do, alai ia tusi ho porlu do. Manang na ummalu do sian hami ate. Boi do, jari muhammad kan itu tuaon. Baen jo. Untuk selamat malam di amang inang semua yang menonton, sedikit untuk ke musik etnik ya. Iya. Oh, udah. Kalau untuk di taganing ini adalah suatu instrumen atau menargumen alat musik yang bisa dibilang ke sakral lah ataupun mistis. Nah, dan diperpadukan oleh beberapa, seperti kayak tadi dibilang Bapak Tua Joni, kalau ada gondang sabangunan ke sarune, ke ogung. Iya, Bapak Tua. Dan kebetulan kayak tadi yang untuk aku iringin ini bisa dibilang marodap. Marodap ya? Bukan taganing. Bisa. Marodap. Iya. Bahagian dari taganing ma tong. Iya, bagian dari taganing. Odap, marodap, Bapak Tua. Jadi betul juga sih seperti Amang Pendeta bilang, hampir mirip dengan garantung. Dia. Hampir sama. Dari kayu, iya. Hau jior dibilang gitu. Begitu. Mana? Tulila. Nah, yang untuk sekarang ini kalau buat ke Tulila sudah sangat jarang. Jarang, ya? Bapak Tua. Ya. Seperti itu, sedikit. Mauliate, Pak. Ya, udah. Jadi, Pak Neru, Pak. Sai main kusi kan, ape, aek na sai piatu ke ape, ya, tu siodo. Udah, bro. Oke dah. Jadi, Pak, ai hune, Pak Joel, ah, juga. Ayau, kacamata.